Sumping. Bantal jajoli. Nggodoh biu. Wah, jagi lén. Menyala wi, menyala wi. Bungut ci menyala wi, sama kesian. Ante, ante. Bungut ci ante, ante. Eh, ane, ane, nah, ya, ya, dia, dia lah, ayo, nah, nah, nah. Mejak kan bunyinya. Apa tuh? Anu, anu. Hah? Anu, anu. Anu, sini, anu, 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 anu. Lo ya. Gua jiduan. Nyenya, nyenya, nyenya. Lah ya, dia pakai amal, nyenya, nyenya, itu enggak, nyenya, nyenya. Hah? Sini, nyenya, nyenya. Nyenya. Pun aku duang-duang sih, kawang-awang sih. Nyenya, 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 nyenya. Wah, ibu kemana aja? Amal apa, jangan? Sing, sing, ewah, sing ada gambaran kuwi. Heeh. Orang-orang nyungnya, nah. Umén Mang Ayah ngidal mai. Iya. Selamat yang. Selamat yang, samsat kamu sih. Ya. Selamat bawa. Ya, selamat awak aja. Enggak. Selamat awak aja. Apa? Selamat bawa. Oh, jangan menyamo aja selamat yang, eh. Adi. Makanya, ini. Wéh, wéh, adi selamat bawa, anjing. Ngapa nih? Selan bawa. Yé, sing awak iki anak selan bawa, anak apa sing awak ya? Awak sih dia. Nih, mau enak, mau ngah, ya, aku gitu. Coba oleh timpal nas gedé otak bedu cerci paling dua kali ya. Yé, mau nyaman ya apa yang banyak deh? Selan bawa. Sing selan bawa, anak, oh. Nak yang selan, wah, aku iya, kamu selan. Ke selan, ke sangsot tuh kuncinya. Selan bawa, selan itu berasal dari kata selat. Oh. Bawa itu pendek. Dini ci menang kangin selatné bawa. Menang kelod selatné bawa. Itu bawa. Bawa. Apa bawa? Bungut ci bawa sih, Bang. Mau aku ini? Antewi, antewi. Eh, suan orang kita. Coba saja nih, oh. Masalah ada punya lo rumah cang gara-gara anté-anté. Ayo, oh, nyuruh orang-orang itu. Ada, ada. Nyi marang nengok, nyunguh, nyi, cang marang nengok, jenang cang bungut, cang, cang buat abit, ya. Wah, iya, aneh. Cang ada, sing ngebit-ngebit cang bungut, sih. Umat ngabit? Hah? Umat ngabit? Sakit. Sakit apa baunya? Cang mau manas, kan, ya, oh, bungut cang ayo buat abit, nah, eh. Nak, ya, cang umen, mang, ayah, ngidal, mai. Ya, roh bungut cang, cang buat sakit, tambah cang awaknya. Ini cang sakit. Kebulenan ada, no. Eh, iya. Oke. Mesti berhenti. Nih, oi. Ane wani ngajak panak, méméné sing ngajak panak. Nah, biasa. Ukuran. Ini ngajak sini, ngajak. Nah, ngono kan? Nah, kalau kejeruan ya. Layah baksa ya. Wéh, sing ngomong itu layah baksa. Lah, mau jujuk ini yang melimpah. Masa sih dia? Nah, ini jauh. Oh, ngenceh, Dik. Patuh, Bang. Ya. Sama kita ngenceh. Nyanyi malu. Hah? Nyanyi malu. Senang. Nah, tahu, sa. Udah. Yang kotorannya. Sok gén ci cara juga ubang ci bagus gén. Kurenan cang lagi jangkut ci, kurenan ci jangkut tuh. Ya, kurenan cang. Ih, saja ci marasa nganten. Adi mesti kéné, maksudnya mesti kéné. Nak ya, oh, kita limpat ya, on. Mang, mang, nak nyembeng angken, mang, oh. Bolah, nyuing met. Ya, langsung. Nyuing met. Apa artinya nyuing met? Hah? Coba ubah ci. Duka ada bagus Sarjawa nya. Wik, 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 buat ci. Apa ya? Apa? Nyuing met. Nyuing pet, kena naik. Ya, nyuing met. Nyuing met. Wik, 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 buat ci. Wih. Oh, né pasang. Ya, nak né, mak moyang aja. Né, jelék jeneng apa? Jelék jeneng. Pak, mau pamit kamu lah. Pasti kalau main jadi ya. Woi. Mau ngajak dua, mau ngajak dua lah, nggak ada rokok ya. Nah, lalu apa dini main, maro? Yang ini, dadi mijil sih, yang ini sing main no. Apa? Yang ini ngayah. Nang cuma? Minyak ngayah, panung sih. Beda. Rangga sih. Saling tebak apa? Hah? Saling tebak. Sing saling tebak. Man? Besik kan tebak. Apa? Apa puji? Yang saling tebak dah pada-pada ngabet iya, pada saling tebak. Ya, tebak ya. Ising. Tuh kan yang saling tebak. Undang yo, enak undang bapak nggak tebak ya. Apa masalah nih? Jangan dong, sini bawa bapak kan ci orang saling tebak nggak tau? Ayo, Jo. Cici gak mampu kalau Jo. Sudah, sudah, sudah. Nih, nih, ada, ada. Ci sampah-sampah. Dané jero mangku, jangan manggul Ida Batara. Nak mau meraga suci, ci ngawang-ngawang kok ijo. Sing pok. Makanya mana-mana kontrol mata aja bungut. Sing pok, jangan nak tepok, enak saya, ayo, Jo, ye. Ternyata jero mangku. Jero mangku, tapi ijo. Aman, ya, jangan. Aman, engké? Ayo. Jero mangku baru, oh. Engké. Di kedai sih. Musuh. Terus mau apa mau musuh sejak jero mangku sing doa cikin Betara. Nak dari jero mangku nih mengantarkan kepada beliau. Iya, memunyi. Ada, ada. Ya, iya, on sing jero mangku yang mbok Allah unus al Allah ya. Bah, yén ci harus nganggon mangku, yén ci mau mandra berdiri bingung Betara. Ya. Apa ya orang damuh manira nih? Nah, ini memunyi, oh. Man? Tanya ngemah nyambut ini. Nyén. Coba arau. Pidan cuma nagih si Betara. Nah, oh, yang sap. Cek awak ngomong makan apa sunyi ke bungut ini? Ini mas aja. Sutra. Sugra ku bungut sih. Sugra jero mangku, kuku tengah ngomong pusaka sih. Sugra. Sugra. Iya. Yén ci jadi jero mangku bisa sih. Jero mangku nama arau, wah. Oh. Arau mana kan? Kita nak Nak ci dadi jero mangku, sing jero mangku. Oh, mau. Eh? Yén cang kai mangku. Oh. Jero mangku nem aro kok rauhan. Ada gitu? Si awang. Putih nyoba. Maro kan nyoba. Oh, di jeroan? Ajak pak jero mangku rauhan. Ajak. Oh, dengan ci mau minta dah? Nah, ajak limo rauhan. Jero mangku pak dari coba aro besik. Ijo dapat aro kerauhan. Yang imangku. Oh, nyanyo, nyinyo. Oh, nih, Betara nu bisa tahu aja. Oh. Rodong, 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 kau kan ngeraos sih Betara. Oke. Meow. Amin. Oh, itu lah. Awak sih, Bang. Lah, angin baik. Nah, kali jalan, nah. Banyak ngencah. Oh. Oh, dia ngatrek. Ini kali. Cancel, kurang ngencah, cancel. Memek ya? Ini memek nih. Yo. Oh, memek ya? Oh, ya, ya. Apa nih? Yo, yo, yo. Wah. Semua, bukannya sama-sama kontrol bungut nih. Mani-mani yén ci ngomong nih gitu-gitu di hadapan umum, ada orang saya nggak ada ngomong. Iya, boleh memunyi. Ada boleh? Boleh kan dia memunyi. Masalahnya kan? Yang ingat yang munyi lah ramai, yang munyi memek, yang ingat yang. Oh, munyi bebek sih. Memek yang. Oh. Ingat yang munyi. Mang, ayang né yén bot di alih, yolah sing ai, sing ai, oh. Oh, memek anak itu ngomong. Sing, bungut emang bunyi itu. Oh, ya ampun. Nggih, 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 nggih. Bo, bo. Mang, Mang. Nak ayangné nak yén bot di alih, yolah sing ai muluk-muluk. Apa ni orang? Kok yang nyonyo ni? Oh, orang yang. Ngambil, ya, tu nyonyo ni. Mas. Hei! Oh, mak inyo anjir ni. Nemu apa ni? Mani-mani ni kita-kita ada orang kontrol bedik. Alit-alit liu mau balik, alit-alit liu nonton, ci memberikan contoh yang tidak baik. Yang kati ci nepung kita, mau kita sang orang, dong, bungut dong orang, gelak kan? Hah? Gelak kan? Gelak kan? Oh. Oh, berarti nyonyo ibu kan gelak kan, kan? Munyin ci gelang. Mau munyin cang ada saono cang. Aduh, siwa sama kerja sama kéné. Oh, biasa iba mamunyi. Maksudnya nggih? Udah joh, nyén main, nyén ngubut main, cang udah kéjéng main nggak tuh ngayah. Begitu? Nah, nak Bali liu né. Wah, mau ai apa spesial liu? Apa spesial maksud? Oh, ya. Apa spesial? Oh, apa? Apa liu nih. Bébé jeruk. Ada, mawibawa aja. Ya, mudah kita jero mangku pasti mawibawa. Wajah putih, kulit selem. Wéh. Jero mangku sing buung walék ci masih. Terus ci paling luung, sulen bungut malu. Minyak oli nyerangnya. Nggih. Baik, lain yang masih dalam. Sejak ngenah. Maksud ci kén, dini liu nak duag-duag liu magaé di pariwisata. Nyi, oh, nang hijau. Nyi, oh, nang Ubud. Ah? Ubud tuh tempat sama wisata, oh, oh. Sama wisata, sangsot tuh kuncinya. Apa? Pariwisata. Ah, apa ya? Jepang. Ci bisa bahasa Inggris? Nyi, kan? Hah? I know. Oh, tahu si I know ya. Ci ngomong Bali ki sing jelas, sering ngomong bahasa Inggris. Yé, ra, sing awaknya mak aja, oh, sing jelas ngomong bahasa Bali, yang om wajah dengan bahasa Inggris. Bisa. No. Coba. Selamat datang, oh, sing jelas. Welcome. Welcome. Mai oang menyanyi ang lagu Welcome untuk kalian semuanya yang baru datang di sini. Mau gendeng ci mah? Ngentot. Aduh, aku. Menyesal langsung. Itu gawang ya. Pak, éling bayar nih, Bos. Ini mana cumanya? Semua saya hayang. Jujur aja, yang orang. Mah, nggak itu, Bos. Begini. Sama, apa saya? Welcome. Welcome. Nah, ngoyong ini, ya. Nah, di jalan mula kéto apa sing ada kadén? Mang o a am menyanyi ang welcome untuk kalian semuanya yang baru hadir di malam hari ini. Sing baru hadir nak boléng tuni maluan kén ci dini. Nah, itu, Mbok. Lagu welcome untuk kalian semuanya. Ini suka. Tak amah. Kéngkén sing amah awak bungut nungkak. Iya, besar. Boleh ya, Man? Nah, nyak orang bayar kan bojong. Nyak yang deh, nyak yang deh. Ada sih mesti mayah bojong kan dia? Nggak, itu mah. Lagu welcome untuk kalian semuanya. Ya. Welcome to my party. Wéh. Sok dua kecil bahasa Inggris, welcome to my Pak Gedé, maksudnya. Welcome to my paradise. Pak Gedé, maksudnya. Oh, mau makan iya? Sing bungut ci ganti, no. If you would like to speak in English. No. Apa no? Apa lagi, weh? If you would like to speak in English, well. Yeah. Apa yes? Yén ci dot bisa bahasa Inggris dengan baik. Yeah. Tomorrow in the morning. No. Adi no. Apa ya? Apa ya? Yén mani semangat tomorrow in the morning. Oh, yeah. And, ang. Today, bungut ci. Yeah. Tomorrow in the morning. Yeah. Make a cup of coffee. Hah? Make a cup of coffee. Pop mie. Pop mie, bungut ci, kopi. Apa ya? Pop mie. Kopi, sing pop mie, sing. You in the fuck. Wah, sing ngobrol gitu, Mon. Yeah, yeah. Cup of coffee. Yeah. Wake up from the bedroom. No. Adi no. No, no, ada kan no. Meniti imut kan ya? Iya. Ya, meniti imut tu. Nyonyo mesti selat napi. Nyonyo apa selat kan? Bukan apa selat? Mesti nasi jinggo, sa nyonyo? Nyonyo mesti nasi jinggo. Ala, ala. Oke. Aku nyang, oke. Ada tu niang betara ya. Ndak, ndak, oh, mana? Ini aku nyang, ini musola. Ini lalu, lalu. Oke. Salah alam tu. Awal-awal sisi lagi kita jalan lingsir. Maksudnya? Lanjut nih, pusing. Kan. Make a cup of coffee. Ya. Ngai kopi. Ya. Go to the pond. Oh, go to the pond. Go to pond. Main is in the jero mangku. Awak sih ngomong. Jero mangku liwat tarang masih. Ngomong apa kan ini? Itu nah. Besiap mabasa lemo mata iya, iya meja nyonyo. Aduh. Halo, halo, saya bungut lemo lengkungi, boleh kontrol bungut. Kokokan medali benang lili gundi, abot-abot. Mang Éngok sing nyidang tenang ulian bungutné buntut. Cang cicing, cang cicing. Apa tuh? Cai mula nama cicing. Iya. Ini aluh-aluh kéto. Saja, bungut cang orang buntut. Oh. Ini orang bungut cang orang buntut. Kenapa sih? Ini bungut cang. Oh. Bedik bungut ci. Oh, nah. Nang dia ngeling rohan. Nak ngeling karasan apa? Sini kiap dong. Sini nah. Nih, nih, nih. Ngeling nah. Nih, mémé, ya mémé empung ya mémé. Mémé empung. Tapi yang teman nyetir. Iya. Sekarang. Oh, anak ngeling yang sing ngajak ibu nih, pasti ngajak bapak. Menah mula gitu. Cuma nyebak. Sebab Allah. Anu orang ci sebab apa bungut ci? Apa? Bapak kata mengalin. Hah? Jadi lu mémé tangkil. Oh, pengalin masih? Ulin jenik kanti yang kelih mau ngep. Iya. Jadi minum ngelang. Kang, ci mau dibaca cang apa bareng? Oh, gedé aja jadi orang leng. Iya, jok sampe. Kamu apa bobok cang ini mau? Ulin cang nyenik tuh. Ati cang kelih mau ngep tuh. Kéngkén. Sing taén cang ningeh munyi mémé cang. Sing taén takon aja. Mirip ulin cang nyenik cang berpikir, moné cang berpikir cang tir. Kéngkén. Apa aja paling hira ati manusa. Sebab mémén ci manglah panak ci. Sing awal cang tir, mecapat cang ing jalan aja mémé cang. Wé mé aljo. Oh, mémé. Sing takon ci, mémén ci padidi ning lekad ci sing takon. Adi bisa kéto, ha? Kolok mémé. Eh, bekecot. Banyak kolok yang kena ngomong. Ngomong apa kedek sih jadi? Awan. Wah, liunya penyakit rumah jangan. Ono dungi. Merna aja penyakit, oh. Saya ikut satu. Nah. Ya, ya. Enggak. Mulin, oh, ngalih berino panak paling pelihan. Apa tuh? Ayan-ayanan. Ya, aja ayan-ayanan. Ya. Yan, Yan, orang tuh kali pergi tungi, Yan. Ye, yang menjelah alih mai. Ada gitu? Karena ukuran yo lindung ngajak yang. Nyén Mén Perdi. Au. Samsuat bungut ci nyén. Ye, sing awan ye. Engkén. Sebelum Mén Perdi ngajak ngajak Yan, Yan Perdi. Perdi itu panak, ini pakai cok. Atau mau, jangan orang panak nih. Oh. Bapak nih. Bapak nih. Gardu. Aduh, gardu nih. Ini kan Yan. Apri ya, Dang, ya? Apri ya, aja, Apri ya. Jadi, mara kan pekak Perdi, Oh. jak dong Perdi ngigal. Ngigal. Yang ini ya, Bang Anti. Nang Perdi jak Mén Perdi. Tapi lanjut dong, Perdi jak ukuran Perdi. Nung, Mbak, aja, aja. Iya. Singgih Ratu, Ida Sang Hyang Widi, Papa, Papa. Lucu, Papa, Papa. Luung bibihnya orang gitu, kayaknya cerkas motor. Iya. Kejong sibak ngenge. Ya bungut kan, oh, hebat, hebatnya betul, Mas. Iya. Segera. Ada gambar apa, yo? Ada nih gambarnya baru nih. Sing, ini kan? Hah? Gini? Apa mau gambar? Memang gendeng orang cing, gitu. Nek gambar, nyong, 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 nyong. Bukan benci mah gambar. Oh, betul ya, kata. Gambar, ya, ibu yang mau balik aja, yo. Gambar. Asik. Tepuk tangan buat penonton. Iya, ada yang lah. Oh, kang kéné mara jo. Udah, Ji. Si Ujang kayaknya nyetop motor. Salelo. Bin, bin. Bin, bin. Eh, tinggal kan, jadi lah. Oh, nyonyo né misi. Wéh, nyonyo. Nah, istilah nyonyo né misi nasi jinggo. Oh. Ada nasi jinggo? Oh, lah, iya, apa ngidon? Ngidon. Kuangen tuh, sing. Coba. Luar biasa. Mula dingin kumis lan bawak, eh. Dingin. Antar patungnya dingin. Ih. Patung dingin tuh. Oh, coba sih, kayak cara patung dingin. Ih. Nih, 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 ada Pak Nyu, Pak Nyu, nih. Pak Nyu, Pak Nyu. Wéh, tahu aja nak uling Sakah nih. Iya. Patung bayi, ya. Awak. Oh, boleh. Mau PRI, ya, PRI, pasti mau sulit main, lo. Awak. Nih, ayo. Oh, saja, sud, anu, mah. Bener, kéné berjalan, mah. Sip, sip. Nah, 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 nu nyak bangun lolo, eh. Wéh. Eh, ci bos, eh, ci bos. Bungut cicang ulah, kéwa aja cang kontrol lah. Sugro aku. Bener ke jauh sibak, bungut kéto. Hah? Apa orang Cimara? Apa orang Cimara? Apa? Maro ci bani ngomong. Luar biasa, pemedek di Selan Bawak sangat full nggih, ya, lu tuh semangat tepuk tangannya sekali lagi, ye. Jadi, semeton di Selan Bawak ajak semeton ring marga. Saja, cang nggih di semua man parkir dauh. Di jauh. Nih, semua dauh nih, tiang pergi no, apin pergi no, apin, apin di semua parkir depan nih. Begitu? Cang kan ngaba motor mai. Man? Cang nyanyap, Plir. Di jauh engken? Nyah cang di mulih, Plir. Oh? Motor cang dadi lembu. Motor dadi lembu ngéng-ngéng kan. Nyén awak kan sing kena aja di mulih, masa lembu tegang taklok, taklok gitu. Lembu, Bu. Hah? Lembu, Bu. Adi lembu ngambuh dia? Nyuit. Hah? Apa mik-mik muji? Lembu, Bu. Lembu, oh, bubuh. Lembu angon, hah? Angon bubuh gitu. Wayah ben, oh, yang ciri pejeng lembu angon bubuh gitu. Ya, sing. Gitu. Nak undang angon bubuh lembu sing nak angon nyebut mara ya. Hah? Ada nyebut lembu, benah, bibir cing nyebut. Oh, ada sebab beli, ini oh, nyebut lembu, cing nyebut lembu. Sing, oh, nak ngai nyebut lembu, oh. Nyebut apa kayak itu? Biasa nak ngai nyebut nak, oh. Nyebut naga. Nyangat, nyangat, kan? Nyangat, nyangat. Ngomong apa nih? Eh, mana-mana naga adalah binatang yang langka. Sini ada yang jukut. Ada yang jukut tuh. Masa naga? Oh, benar BBC gitu. Jukut naga. Oh. Oh, kene naga. Ini kan. Ayo, yo. Hah? Nak lawar eang. Oh, lawar gerang. Oh, lawar gerang tuh. Cek lawar eang. Geang. Oh, gedang. Lawar gedang. Lawar eang, lawar naga. Oh, lawar naga. Baru jukut, jadi pengen ngonci lawar naga, oi. Naong, naong. Ijo né naga bulat, bulat na bola. Jet apa, Mas? Oh, di naga, jet, di naga di jet sih itu. Oh, nah. Oh, oh, naga. Oh, ternyata ada bisa ninggal munyin sih, Mas. Oh, ciri jet sih, Mang, aku malah, Mang. Hah? Uli jet sih, Mang, aku. Mending kunyit, nyawa ini. Sing, ini kan jalan Selan Bawak sih, uli jet sih, Cing. Nyang? Oh. Nyang Mejeng. Kecamatan? Pak Rim? Hah? Hah? Ah, Mang. Ci uli ja, Ci, Mang. Mejeng. Kecamatan? Pak Rim? Hah? Hah? Di ahu-ahu kena. Apa? Cak saya ngerti masih dah. Mejeng, Mejeng, Pak Rim, Pak Rim. Apa Pak Ring tuh? Pak Ring. Apa tuh? Pak Ring seumur empat tuh. Tampak siring gitu nah, Pak Ring, Pak Ring. Ulah halong ngolong Pak Ring, Pak Ring. Yan ti orang Pak Siring, Pak Ring yang Selan Bawak. Lemak. Apa? Lemak. Oh, lemak itu yang bunyi kayak itu. Oh, bunyi pejeng, ya. Oh, ya singkat, padat, jelas. Berarti yang orang pejeng, jeng. Yang orang Tampak Siring, paling. Yang orang tengkulak jak Bangli, lakli. Weh. Ini juang semua. Cuma itu, nah. Ya, saya ngerti ya, munyin pejeng mula. Oh, munyin pejeng, ya. Zaman malih kuni kemo. Oh, mulai ya. Malih ya, ngajak tinggal. Oh. Mula singkat, padat, jelas. Oh, singkat, padat, jelas. Belin ya, eh. Oh, belin ya, eh. Tepuk cang di Pekan Bejeng, eh. Oh, Pekan Bejeng, eh. Kan madenan den cia. Oh, ada joh aja dia. Apa lagi? Madenan den cia. Ini nama lengah, sing. Ada lengah? Yang menang Bejeng, mak, ya, yang kok di Beleleng. Sing, ci kan komang belin ci madenan. Sing, mak, ya, kan di Beleleng, belin yang made, mana tuh? Coba made, an. Pakai cot. Oh. Wah, ci cang ordo, ban. Tepuk cang ngebut lagi, sret. Sret. Cang kan medakor macapat ni kena. Oh. Dek, ija dek. Mau saut ya singkat, padat, jelas. Iya, dek. Keken niku cek dek. Jelas. Aku nak singkat, padat, jelas kan kita belum nyampe jeng. Apa? Keken niku cek dek. Apa tuh? Ke peken meli paku, anggon macak bedek, bekecot. Sing, bungut ci mau pil-pil mau, oh, ani ucak ek. Ani ucak ek. Lam, lam, lam. Oh, nggih, niki. Sang Hyang Scooby-Doo dulu nih. Oh, itu, nih. Sisi timpal. Ci kan, ci bisa ngerti aja, yo. Nang ini banyak. Nggih. Apa jalan sengak, oh, nih, ane hormat cang, eh. Oh, nih, nih, hormat. Nih, nah, yang sengak, oh, nih, sing, oh, cang ini, yo. Seken. Mana cang, oh, ini mau orang paling kayak nak nyangro sengak, oh. Oh, nyangro sengak. Nih, no, cang. Ini kan bener. Oh, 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 oh. Orang mula munyi, yo, kita. Bisa munyi siap, yo. Eh, tapi mula tekan. Engken tuh. Yo memang bisa berbicara walaupun kekurangan di bibih yo. Saja. Yo bisa berkomunikasi dengan binatang. Oh, binatang. Cerang Ling Darmo yo. Oh, Cerang Ling Darmo. Baru negak di tongos mapayas. Di belakang. Bos sangro ke toke. Engken bener. Ya, mau jedog mangéok nengok toke sret langsung munyi yo. Engken bener. Bedet, bedet, bedet. Bedet, bedet, bedet. Bedet. Eh, oh. Eh, oh. Oh. Yo, yo, oh, eh. Siapa ngocang? Minyak lah, jam 5 semeng lah. Oh. Aduh, nah, mal sing ada vaksin jadi no. Eh, sing, sing, sing. Lurus mau margi. Lurus. Iya, itu tadi sih, sing kena belum mau semua vaksin tuh. Oh, alih timpalnya no. Ais. Ai, alih mah, ai, encin nih mah. Sing dadi. Sing air, oh, nak ngulul. Nyén né ngaten Darma Wangsa Panca Pandawa ke swargan. Nyén ngaten. Né. Iya, ya Allah. Ali, Nduk. Nak yang mula, ya, emang yang dia, mau yang ini. Mau gimana? Ya kan, mau ngalih-ngalih Darma Wangsa né cungih aja kemo. Nih, nah, yang. Mun nyén. Ci kan cungih ini. Men, munyi wong. Kan luwung. Iya, ya kan wong. Apa sih? Munyi jelek kok, neng. Cek lah si jelek. Nih, bungut nyinjak wong ajak yang kami cetane. Biasa aja. Biasa ini orang ci. Eh, bungutnya mana ya luar biasa. Di jalan luar biasa nih. Nak menyelah bungut cang. Cang sih yang nggak bungut. Apalagi cang, cang seng senyak lah bungut cang. Bungut langka aja, Bo. Oh, bungut langka. Gaya lah bungut langka. Ini si Acung. Sing. Bo. Bungut langka. Hah? Langka. Hah? Oh, langka. Oh, langka. Ih, saplir kan sing, menci uli jaci, plir. Hah? Menci uli jaci. Ay, ye, nak, ye, nak ngujat, ye, nak orang Banjar, nak, ye, masalah, ye, malu peradaan. Masalah, kan? Mat, ye, marah mending nasi, ini, yang ini. Ne sing dangin cang dini, ne sing beguling mula dauh ne. Ne. Oh, kan cang bedawan di, adi mah keluji bang nasi cinang Perdi nak gitu cang. Betul. Paksa cang beli nasi dauh ne. Man. Ne sing beguling ne. Ah. Eh, Bu, Bu, tiang numbas ajeng kalih, Bu, nggih. 15.000 siki, 10.000 siki. Begitu. Masaut pedagang sing beguling nggih. Nggih. Ne 15.000, wek cang nggih, Gus, nggih, kedengkik cang nggih dagang nggih. Ida dengkik nggih. Adi wek, Bu, nasi cang, Bu. Yen wek, Bu, sing murah ke tiang cang nggih dagang nggih. Ci sing ngerti to, dene tanda apa kena mancing inget ne cen 15 tali, ne cen jira setali. Dengan nasi nyen. Ci. Adi ibu tu wek. Sing, artinya ene. Engken, engken. Ene, Wan. Nanti ambil nasi. Macam ambil nasi. Nasi ibu kok membayar, ya? Konen. Oh, sing, ye ngelahan, nyonya ibu ngelahan. Yen cang mayah malu, sing cang meli adane. Ngemang pis ya adane. Nah, itu masa sebaliknya. Nak yang ibu kok ngemancing nasi, nak sing ye meli adane. Udah adane. Iya, ya, ya. Nah, kene. Ene, ene, ene. Oke. Nanang ini jumah. Becak jak nanang cang main tu. Ayo kamu akon nanang ini jumah. Jumah. Ah, iyalah, nanang ini jak orto. Wan, kene maksudnya tu, Wan. Ini maksudnya? Contoh lain. Contoh lain. Cang mau dagang sate. Oh, ci dagang sate. Ci beli sate sik, cang, eh. Saja. Lir beli sate 15 tali sik, 10 tali sik. Saja. Nah, pang alo bancing inget, Wan, katik sate ne 15 tali kelag cang. Oh, ci pedagang sate, sate cang kelag ci tu. Oh, cang ngerti maksud ci, Plir. Makasih, Plir. Yen ben mani cang beli bebek lo, jak bebek oin, dapat kelag ci bawang itu. Ah, benar. Engken. Pak cara munyi ngejualnya benar munyi ya. Engken, benar, engken. Masa memek lo jak memek mani lah. Oh, memek. Eh, memek tu lo sing ada muani, memek. Ci, belum pindah ci lah memek muani. Neng, nak cara munyi ngejual, eh. Benar munyi ngejual, eh. Engken. Nak masak, nak memek lo jak memek muani. Iya dah memek muani. Cek memek, memek apa aja bawa kan, buat lagi, wek, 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 wek. Terus yang bebek ada nih, oh. Kokoang. Wek, ini banyak ni. Ambulan suba liwat. Adi ambulan suba liwat, cik kau kira masih. Hah? 6 bulan suba liwat. Ambulan suba liwat. Tawang ci munyi. Oh, ya, ingat, ada, oh, ambulan suba liwat. Tawang ci munyi 6 bulan, eh. Oke. Nyungi, nyungi, nyungi. Apa pantas lagi bohong? Sabar, Mang. Sabar, Mang. Ambulan suba. Nyi ajak ngot, nyi ngwalek bungut, cang anu sabar. Ada gitu. Nyi, oh, sangat bersyukur ngelah ipal yang jangan jauh. Ada syukur. Yang jelek, malah yang ini, cang mabungut orang sesep yang. Encang lah, ipal ci cang ikhlas, Mang. Jadi ikhlas. Ya ikhlas ya, Mang. Banyak aja cing dia, Jo. Ai cang ikhlas, Mang, jeplir, je bang, cang yang nyesep bungut kurang, cang. Mana ipal sejati, cang ikhlas, ya, Mang. Mau apa, mau ni apa, ci sing Nah, nah, bungut orangnya sesep yang. Bungut orangnya, weh. Ah, cang ikhlas, Mang, Mang. Ikhlas. Ikhlas saja, cang. Jelas yang penting. Man? Bisa ci gimana, cang sing? Cang ikhlas, Mang. Milu. Hah? Nya milu. Sing nyak cang bungut ci milu cang cungih. Ai, cang orang nyesep. Hah? Cang orang nyesep. Hah? Mu cing tuh cang mancing. Sing nyak, ya? Ambil tuh. Ai, cang ikhlas, Mang, Mang. Kasihan. Ah, tapi ya, nah, banyak banyak langsung nah. Ah, sekarang saya muluk-muluk sih. Tapi ada syaratnya, berarti. Apaan? Pang atep bungut kedua tuh. Ah, ini jalan nanya. Bungut jalan-jalan nanya. Itu, ada jani kok pang atur, oh, jak nyakut ini. Iya. Ini muani, ini muani, ini muani. Oh, iya, lagu nang ajak. Oh. Pengayah nak liu. Oh. Liu pengayah, ha? Sekat matiang i Garuda Agung kin Raden Ngurah Cupak. Ngurah Cupak. Oh, nyan jadi panjang apa ngidang pesu. Saja. Dan nyen sing ada pada pesu. Saja. Pokoknya luh, luh. Oyong, bado, bado, ci ngoyong, ci usus dadi mobil ambulan, ci. Iya, iya, iya. Di jalan kono, nggak Kiki. Ya, ingat nggak Kiki? Jek penonton dini mula paling santai, Plir. Ada, ada. Onyang ngidang makan malam nih. Makan malam. Belum ada. Nggak. Nggak. Ya, malu. Iya.